jong hilou, Pathen lhagao va kona, phat sot tah a kona hetsahna khopi maicham chu seipeh ihiuvin. Ahivangin, ina boldoh pouvin, tu hi athum veina chan ahitan. Hichea hi boldoh thei ding le amun le aphat tah chan Pathen in eipuitung jeh uvin, Pathen eipuitung a Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin khosung mite jouse kaga vet le, ikim lou lheh lheh in kahe in ahi. Hichun phamo jong kasan ahi. Lhagao mi ho chun, tunia khopi maicham hi, aman anahsah louva, ahung pan lou ahile, aman mo kipoh ding ti ahi. Hichun khosung mite pama um ho, school kai ho hen lang, amun amun a service natong ho jong, sepai ho jong, district choma um hon jong, ahung del uva hung u ahi. Tuna hi ipi bola hi an ingol ham tile, nomsa tah um ding hipouvin, idang u jong cha ding, hivanga lhagao thupeh chun, an vang neh thei lou chun an ngol, tui vang idon thei hi ti hi. Hichun idang u cha le vang tui ho vang idon thei diu. Chep le mum ho jong koi jousen, tunia hi hahsa jongle, iga ngol diu ahi. Kot honna ga nei ta diu katin, khopi maicham song hon dohna masangin. Pathen thutheng mun khat ga ngai taute. Ezra bung 3na, bung 8na, chang 21na ga sim inge, chang 1 chang 2. Ahava tui lam ahin, Ahava tui lam ahin, an kangol cheh uva, kingaitoma Pathen angsunga tao ding, kakholjin nauva, nunao chapangte le thil le lo bitkeiya lhunna dia thum din mipi kaseipeh tai. Kumpipa koma Pathen kisonpi chan, aman phatthei aboh a, ama jamsan jouse lungphamo a talent amatsah thu kaseisa ahitan. Kakholjin lai uva, melmate a kona eihon diuva sepaite nge ding hi kei dia jachat umtah ahi. Pathen thutheng iga sim lou ti heuvin. Maicham ho jong, song hong doh thei dinga le, nikho lhingsetna Pathen a dinga kidoh thei dinga jong, hina damna eipeh uvin, masang in phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, hiche, Bojang khopi maicham. Neocha cha ga tiu tin, chilou tin na le, tunga na tuni pai kate. Pai pai jeng kate. Hosea bung 8 chang 1, simin kate. Hung uvin Pakai henga kile kit tau hite. Ajeh chu aman eibol dam theina diuva eibol tel u ahi. Aman eijep chahsau hitan, eibol dam kit tei diu ahi. Pathen thutheng kasim ni pan bonchauva ni phatthei boh hen lang. Tunia hiche khopi maicham ibol nau hi, ga ve leu hen. Ijemtile lunggel ngaito nauva hi, eiho lhing jong in kisah diu hin. Hivang Pathen in tunia hi, eihin kou nau hi, ga ve leu hen, hoi kou hi. Sappao chun turn atin. Kiheidoh kit ding. Che, achen he dih talou jeh a chu kihei kit ding ti hi. Ahile hiche laiya chu akihei kit chu ipi ham tile, na lam jot u hi adihlou ahitai ti hi. Tunia hi, jangpetna hi isei diu ahi. Hijeh chun, adin le thupi sei ding hon jong hin sei thou diu ahi vangin. Tunia hi Pakai, hiche mina laisong ho ga hondoh masang uva hi, ithupiu pa hi neokhat iga sei uva, iga he diu deina chu, chu kaga sei ahin. Hijeh a chu tua ilam jot nau hi adihlou hi. Chuchu kiti thei pon tin, phatecha eima chin ichon nauva kona, Pathen lama kona igamlhat u hita jeh a Pakai in kile kit ding ahi, tunia eikou ahi. Hijeh chun phatecha eiho jong, hiche hi ikigel diu adei umin ahi. Chuteng le tuni phatna kaga ngeh kit nom chu, hiche kin akichai teng le, an ngol taona ni lhuma che diu ahi. An ngol taona teng ipi ham tile, hiche an ngol hi, mo a haosapu ham, houbung lamkai hon agon jeh uva ham ham ahitai che hiuva ahile, ithilbol hi losam gih ding ahi. Kingaito mong mong a, eima ding cheh a, khopi dingin hin nalung ngaito hih uvin lang, nangho ding cheh hin nalung ngaito uvin lang, hiche laiya chu hinkho naga man diu hiche. Ka dei jin ahi. Eima cheh hi kisi a, eima cheh in Pakai kom i bel diu pa hi thil thupi ahi in, hijeh a Hosea bung 15, chang 12 langa khun. Eima ding cheh hi muchi hi, adih a kitu ding chi pa hi, ati pa banga hi. Eiho cheh in muchi kitu a, hiche Pakai koma kile kit dinga hi dinmun kisem diu. Chutile tuni phat na hiche khopi maicham, sohcha kit ding maicham, i kisem pau. Pakai in eikou kit nau pa a kona eiho hi jouse a lolhing a hiche khopi hi, Pathen umpi khopi hung hi thei ding hi. Chuchu, hiche a amopo chu kam til koima cha dang hilou a. Kei hi kahi ti hi kihedoh cheh diu chuchu. Pathen thu a chomcha khat a iga sei u hung hin tin, seinom tampi um jongle, iphat te masa gih hi pou a chun, chan chun ngah u tin. Sei sunga, seikhel, seival ama hile. Pathen min ngainam tun hinla, isei nalai uva sei kha, Pathen lungdei lam le, hin malam in kho a, Pathen lunglhaina thei ding la, isei doh um a le, athu theng isim u ta Pathen thuneipan ibonchauva ding phatthei eiboh peh jou tauhen. Hallelujah. Amen. Tukhon na ga nei u tin, bonchan ga ding u te, atu nalai ho jong ga ding u te. Tuni tarik 27 lha 4 kum 2023 hin, hiche Boljang khopi maicham song hi Pa le Chapa le Lhagao Theng min in kahin hongdoh tan ahi, Pathen loupina chang tan, hallelujah, amen. Amen. Asunga kisun hi sim kate. Boljang khopi maicham, date 27/4/2023. Hung uvo, Pakai koma kile kit tau hite. Hosea bung 6 chang 1na. Pu Hupchon Singson, Chief of Boljang Village, 27 April 2023. Ti chu hi. Taona hung mang kate. Hallelujah, amen. Ngailutna hepina dimset, kahinnau kadamnau Pakai. Vannoi leiset kalennau hi Pa, nangma toh kichom khenna. Nangma deilou louva chonna, ahina toh kitoh ahin, nangma toh kichom khennau jong he Pa, lamsao tah kana che u tan tin. Nangman nei ngailutna jal uva nahin kou kit uva he Pa, hiche hi. Nangma min jal a maicham sem thei kit dinga jong nangman nei koi jing le min theng loupi kathangvah na hi. Hiche khopi maicham he Pa, tuni phat in kahin hong uvin. Hiche songa katun uva, songa kakoi uva hiche hin imacha eivetsah lou diu ahi. Ahivang he Pa, hiche song hi kapu Jacob nangman nakibotpina mun, nangma nahung kumlhahna mun, nangma umna mun, hiche Bethel song kitung banga. Keihon jong kabonchauva hiche kamu seh le nangma toh kimutona song nge a. Chuteng le Pa, nangman neipuinau gam a dinga hin, malai kapute kapite ho Israel te nangman twipi san napalgal kaisah a. Hiche a nangman hiche loupi tah kin nabolna a song ana tun nauva, nangman he Pa napuihoina song ana tun nau banga hin. Amahon jong hiche song ahin mu teng uva hijongle, amahon he Pa hiche nangman kin loupi tah chonsetna kona nangman neidoh nau song ahi ti hi ageldoh kit uva, mihemte ho jouse nangma kom hung bel kit jingna song ahi theina ding tuni phat nangman hiche song pao theilou, chat theilou hijing jongle nangman phatthei hin boh a, nangman hiche hi kabonchauva jong phatthei hin boh ding jong he Pa nangma kom katao kit in ahi. Khopi mite jong tuni phat hin he Pa, nangma ding hin kitom pan dingin kon he Pa ding la ding hung kon kit uvin ahi. Hiche ho jouse jong hi amin min hilouva he Pa kabonchauva tah tete a hin keiho cheh kitom tom pan a, pan kahin lah khom uva hiche a kona hi nangma loupina kin tongdoh thei ding le keiho jouse dinga jong tonsot gam ga lodoh theina chan geiya dinmun kakisem theina diuvin jong khopi mite ho jouse jong nangman phattheina boh ding nangma kom katao uvin ahi. Hiche khosung hin he Pa, khocheng toh kei hi pouve hin, haosa semang ding le he Pa, chu jouse aumin, hiche haosa bahkai a lamkaina a khosung lamkai he Pa tampi aum, amaho jong he Pa, hiche khosunga dinga hin nangman natun ahin. Kama lam bel jing na thei, ahi theina ding phat mu som pe diuvin, hiche nga sa chungnung ka Pakai Jesu Christa min in kathum hi, hallelujah, amen. Amen. Chan chu chan te ki mo pat. Tuni date 27 April nikho hin, Boljang khopi miten annual taona khopi maicham kamang uvin. Tua chu program khat kahin jo u hitan. Tua hi houin langa fasting prayer taona kagaman kit diu hinte. Khopi mite khi ve tua kijot pet na. Tunia hi thil jouse ban hi di dan hi. Khosunga gari um ho hen lang, ipi hi jong le gari ho hi tua hi. Royal Enfield, Dio, Apache. Kum tau, kum tau. Langa hi gari neo ho ahin. Gari hi. Gari ho jouse jong tuni ban bol u hi. Tua hi houin sunga kimanchah kit diu ahi tuni. Diu hi dei ahi. Mihem toh kihou louva, Pathen toh kihouna diu phat chomcha khat bou ahi. Nikho dang sese hi ihinkho. Tunia hi keiho hi khosung mite lai ponlap muna khu, amun muna taona kaman diu ahi, tua hi la ho hi group khat kahi ve. Laidon hi Pileikul langa gamgi ponlap ma hi. Ma hi tile tunia hiche lai muna hi kalamkai diu ahi. Phat mang ding. Hiche lai hi adeh deh a eiho chena mun hi. Jin le leng ho, khosung ahung lutna eiho jong ilut ipotnau, ibazar kaina lamlhah mun u, ilamlhongpi u ahi. Chulai muna hi Pathen Lhagao thupeh dungjuiya taona mun khat ana umsa ahi. Hiche eiho thua kibol jong hilou. Laiya hi ina tao jing ho hi gel a le. Pha anei dan dan chu. Masang laiya chun hingnoi gamnoi ho jong thilse bol ding ahung hi ti teng le, hiche lai taona mun ho le ponlap mun ho ahin phah teng le, alunggel hi hung kikhel pa jing khop mai. Hiche na chu thanei ahi. Hijeh a tuni nikho a jong eihon ikhosung iveng sung u, i-insung u, houbung sung u, idam thei phat theina diuva, tuni nikho a hi Pathen henga, hiche muna hi tao dinga hi eiho jong kalson u hin lamkai te di ga gon u le. Pan lou le khonga ho panna bei ti hi. Hijeh a hi khosung iveng sung u hi Pakai Lhagao Theng nga, Pakai Lhagao Theng umpi. Kho le veng chan theina diuva hi Pathen toh chengkhom ihiuva. Pathen Lhagao mapuina houbung le khosung mite hitheina diuva taokhom a kalson ahiuvin. Adeh deh in tulai idinmun u tah le, lai igaphah nau kalsonna mun tah hi. Tua iumnau gam veise Lhagao thusoh a kona cross lim ahin, cross khu abul a hung kitun na ahi, tua hi eiho idinna mun hi abul kipatna tah hung hisan. Tolpi lang khu aluthlun lam hung hi ding ahi ta. Cross le lam ahitan, Daimun lang le, Rotnoi nung lang pa khu ivetna ahile, ajit. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Keiho lai Pileikul langa kona che ho chu kakijou kit tauvin. Tua hi in mun lang, houin mun lang kache kit diu ahitai. Tua hi kakijot to kit tauve keiho hi. Tua Tuni an ngolna a, tua hi sa kihop pet hi me. Mi kihop pet hi, mi kihop pet.